Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv YouTube no na. Kuv coj peb mus saib tsob tshuaj es zoo plawv na. Tsob tshuaj zoo plawv ntawm no mas kuv twb tau kho kiag kuv tus kheej los na. Nws zoo li no na. Tsob tshuaj zoo plawv no na nws zoo tiag tiag li os. Zoo tshaj plaws li na. Kuv mas kuv tus kheej muaj ib tug kab mob plawv na, mas kuv twb kho kuv tus kheej zoo los lawm os. Kuv thiaj qhia rau nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov niam tsev txiv tsev uas nyiam kawm txog tshuaj ntsuab na. Tsob zoo no xwb los kuv mob mob ces kuv twb tsis nco qab ob peb zaug nkaus na. Tsob tshuaj no yog tsob cawm tau kuv na. Thiab koj mob mob hauv siab kub lug, leej twg yeej phov tsis tau li na. Yog tias leej twg mob plawv ib yam li kuv na, yog tias lawv ib nyuag qw los yog ib nyuag phov tej yam uas nrov kiag ces hnov mob koj lub hauv siab ib teg li na. Kuv muaj tus kab mob los li no na, mob plawv na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog hais tias leej twg muaj tus kab mob uas zoo li kuv hais no no ces de coj mus ua lub plawv rau noj na. De coj ces muab tsuav tsuav ces muab xyaw rau lub plawv ntawd ces muab coj mus ncu rau hauv nyuam lauj kaub na. Ces muab cov tshuaj no tsuav mos mos ib yam nkaus thiab os. Tsob tshuaj zoo li no xwb na. Zoo li qhov no xwb lauj. De de kawg nkaus li na. Tsob tshuaj no zoo tshaj plaws li na. Kuv tsis paub hais tias nyias muaj nyias roj nyuag ntshav, tsam kuv ho ntxiv nej ho tsis ntxiv, tsam kuv thwj nej ho tsis thwj. Tsob tshuaj no mas no zoo tshaj plaws li na. Kuv twb sim kuv tus kheej los lawm na. Kuv hnov lawv hais tias zoo mob siab thiab mob ntsws. Yog tias koj yuav lub siab thiab lub ntsws coj los ua noj ces kuj zoo no na. Tab sis mas kuv tsis tau sim os, vim tias kuv mob plawv ces kuv no de coj los ua noj. Koj noj li ob hnub peb hnub ntawd ces koj ua ib hnub no noj peb pluag rau ces zoo xwb xwb na. Kuv twb zoo los lawm na. Yog hais tias leej twg ho pom tsob tshuaj no hais tias koj paub hais tias zoo tshuaj lwm yam ntxiv thiab no los koj qhia kuv na. Kuv thov zam txim ntau ntau rau cov uas twb paub paub thiab twb pom pom los lawm na. No mas yog kuv qhia rau cov tsis tau pom thiab tsis tau paub, thiab cov uas muaj mob yam li kuv no na. Kuv mus kuaj tau mus kuv kho nyiaj tag ntau kawg kuj tsis zoo na, kuv los noj tsob tshuaj no kuj zoo lawm na. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus na uas los saib kuv daim video no na. Yog tias leej twg tau pom lawm ces pab nias tiv tam rau kuv na. Kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Zoo li no xwb na. Yog tias lub teb chaws ntawd nej muaj tsob tshuaj no no ces yog koj muaj tus kab mob li no ces coj mus ua noj yuav pab tau koj tus kheej na. Kuv ces yuav luag tuag kuv muaj tsob tshuaj no pab kuv tus kheej na. Tab sis mas kuv tsis paub tias nyias muaj nyias roj nyias ntshav ces tsam kuv ho ntxiv, tsam nej noj nej ho tsis ntxiv no na. Sim thiaj li paub na. Cov me phooj ywg, tsob zoo no xwb na. Coj mus kho nej tus kheej na. Thaum ntawd kuv muaj mob mas kuv yeej xav tias tsam kuv tuag xwb no na. Tab sis muaj tsob tshuaj no los cawm kuv thiaj ciaj na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Cov uas twb paub paub lawm los thov zam txim rau kuv thiab na. Ho cov tsis tau paub los khaws coj mus ua kev kawm no, coj mus kho koj tus kheej na. Tsob tshuaj no na, zoo tshaj plaws li na.